Nah, tinggal nanti bagaimana kemampuan ya ataupun kapabilitas dari adik-adik ini, apakah memang mampu untuk bisa diterima menjadi tenaga kerja Sidoarjo atau tidak? Ya, itu dari sisi rekrutmen. Karena apa? Dari sisi rekrutmen ini tentu ada beberapa seleksi tes yang harus dihadapi. Yang pertama ada psikotes, ya, kemudian yang kedua interview dengan human resource ataupun dengan bagian teknis kami, dan yang terakhir adalah untuk tes kesehatan. Semuanya harus memenuhi persyaratan, ya. Dan langsung nanti terkait teknik ini biasanya ya akan ditanyakan ya hal-hal praktis atau aplikatif yang memang sudah dipelajari dan juga akan berlaku di Sidoarjo. Jadi yang manajer teknik ini saking pinternya kadang sampai tesnya banyak sekali baru ada yang diterima. Karena apa? Dia harus betul-betul mampu ya untuk menghadapi kelistrikan atau apapun yang ada di Sidoarjo ini. Ya. Nah, pada prinsipnya dari sisi rekrutmen kami terbuka dengan siapapun. Kemudian kalau terkait dari magang, nanti salah satunya PT Sidoarjo beberapa waktu yang lalu kami bahkan sudah menandatangani kerjasama dengan Kementerian Perindustrian terkait program vokasi. Ya, program vokasi tahu adik-adik? Ya, itu terkait dengan kerjasama dengan SMK. Ya, jadi memang lebih khusus di SMK yang ada di Kabupaten Semarang dan beberapa SMK di Kota Semarang, beberapa sudah. Dan jika memang ada dari adik-adik yang ingin melakukan kerjasama, nanti dari pihak sekolah diajukan dari jauh-jauh hari bahkan jauh-jauh bulan. Kenapa? Karena untuk magang ini biasanya ada beberapa yang mengajukan ke Sidoarjo. Ya, sudah dari berapa? 3 bulan sebelumnya. Ya, takutnya kalau masih terlalu mepet ya. Berarti habis ini langsung lasting. Habis ini kan magang magang saya. Nah, yang memutuskan apakah nanti bisa diterima atau tidak tentu terkait dari unit yang bersangkutan. Dalam hal ini bidang teknik, ya, manajer teknik kami. Jadi kami kami menyampaikan informasi, tetapi keputusan tetap ada di tangan manajer tekniknya karena barangkali sudah terisi dan seterusnya. Ya. Nah, silakan. Jadi ini sangat memungkinkan kerjasama dengan Sidoarjo tidak hanya dalam bentuk kunjungan industri seperti ini, tetapi juga dari sisi magang dan juga bahkan rekrutmen tenaga kerja. Nah, seringkali yang ini orang masih sering salah kaprah ya, dan mungkin ini harus diperbaiki sistemnya oleh sekolah-sekolah yang ada. Mereka menunggu informasi dari perusahaan. Ya nggak Bu? Seringnya begitu ya Bu ya. Jadi ini Sidoarjo kami butuh tenaga kerja sekian. Nanti dari sekolah menyiapkan dan akhirnya dikirim ke Sidoarjo. Itu pola pikir yang masih terjadi sampai sekarang kebanyakan. Padahal sebetulnya yang kami harapkan dari pihak sekolah itu yang aktif ya memperkenalkan diri kepada kami. Ini saya punya sekolah ya dengan lulusan dengan kapabilitas atau kemampuan ABC sampai Z Ya unik ini loh ya. Dan tenaga kami sangat terampil sesuai slogannya. Bisa ya. Nah, itu artinya tenaga-tenaga yang sudah siap untuk bekerja ya. Maka PT Sidoarjo kami jarang sekali membuka lowongan kerja. Ya, jadi lamaran yang masuk ke kami setiap hari ada puluhan bahkan ratusan. Dari yang masuk tadi akan masuk ke database kami ya, terutama dari pihak human resource. Ketika ada formasi yang dibutuhkan, kami nggak perlu repot-repot mencari tahu ya, kemudian kami mengumumkan dan seterusnya, karena dari lamaran yang sudah masuk ini sudah banyak yang tersedia ya. Nah, nanti dari yang sudah ada akan kami seleksi baik itu administrasi dan tes kemampuan tadi. Jika tidak ada, baru kami akan menginformasikan kepada beberapa sekolah ya. Jadi harapan kami marilah sekolah yang juga sangat aktif dalam memperkenalkan, karena ini juga merupakan tanggung jawab bersama ya dari para guru-guru untuk bisa mempromosikan anak didiknya, peserta didiknya ya kepada perusahaan-perusahaan. Dan tentu tidak hanya ke Sidoarjo pastinya ya, banyak perusahaan di Pati ini kan juga banyak sekali perusahaan ya.
ya. Jadi silakan nanti berperan aktif, berpromosi, datangi perusahaan, kami siap untuk menyediakan tenaga kerja. Itu harapan kami sebagai perusahaan tentunya, ya, seperti itu. Nah kemudian untuk Bapak Guru, Bapak Sukono menanyakan